¿Y ya que hemos venido aquí? Es una sorpresa. Aquí viviremos cuando nos casemos. De modo que esta es la casa que te regaló tu padre. Rosaura, teniéndote en mis brazos, me siento el hombre más feliz del mundo. ¿Y tú? No sé. Rosaura, yo sé que me quieres. ¿Estás seguro de que serás feliz a mi lado, Manuel? Claro. Lo que pienso es si no seré para ti más que un capricho. No digas eso. Como estás acostumbrado a que todo te lo dé tu padre. No hables así. Es la verdad. Rosaura, te quiero. Te quiero con toda mi alma. ¿Cómo quieres a la chona que te coquetea tanto? Esa muchacha no me interesa en lo más mínimo. No estoy muy segura. Vámonos, Manuel. Mi mamá debe tener pendiente. Espera. En 10 minutos estaremos de regreso en Río Verde. Yo te he dicho que no me beses así. ¿Y por qué no? Vas a ser mi mujer, ¿no? Pero todavía no lo soy. Está bien. Perdóname. Seremos muy felices, Rosaura. Haremos un largo viaje de bodas. Tendrás alhajas, vestidos. Vámonos ya, Manuel. Le prometí a mamá regresar pronto. ¿Nos ha metido usted, eh? Solo un mariachi se le ocurre salir a la carretera en esa cucaracha. Y decía que aguantaba horrores. ¡Miren! ¡Un camión, mana! Ay, pero es de carga. Bueno, no importa, ¿verdad? ¡Claro, tonta! ¡Ey! ¡Pare! ¡Pare, por favor! ¡Oiga! ¡Oh, chamacas! ¿Qué les pasa? Pues sabe que se nos torció el negocio. Ah. Oiga, ¿va usted a Río Verde? Claro, chula. Ay, nosotras también. No, ustedes iban. Pues sí, si no se nos hubieran tronado los frenos y como que se nos quiere calentar el motor. Y por poco explota, fíjese. Sí, ay, chirrión, sí, vamos sí. A ver. ¡Venga, sí! ¡Ujule! Este nos aseguró que llegaríamos sin novedad. Y así hubiera sido si no se calientan el motor y los frenos de la carcacha antes de la subida, porque lo que es de bajada... Se rompen la crisma en la primera vuelta, pues claro. Órale, no prenda cerillos. Me va a incendiar el motor y empieza a salir humo. Oh, okay. Lo detuvimos para pedirle que nos llevara a Río Verde. Allá le pagamos, ¿no, Monín? Ayúdeme a componer el carro, ¿no? ¿Qué? ¿Hacer talacha ahorita? No, si yo tengo harta prisa por llegar al pueblo. Ya tenemos 4 horas aquí. Con el calorcito que está haciendo. Todo por culpa del bodoque este con patas. Bueno, miren, nomás por tener el gusto de su linda compañía, le voy a dar un remolcón, amigo, ¿eh? Ándale, ahí traigo un cable. Tráigalo. Lo que debía traer es otro automóvil, no la matraca esta. Salen petacas. Ay, sí, salen petacas. Cárguelas usted. Ah, chirrión. A volar, mis cuates. Voy, telas. ¿Pues qué nos va a dejar a medio camino? Ustedes allá atrás en la carcacha y las chamacas aquí conmigo. Muchas gracias. Órale, pícale, sube antes de que se arrepienta. Ahí les va eso, muchachos. Viene. Ustedes también a la carcacha, ¿eh?
Apúrense, que estoy perdiendo tiempo y marmaja. Con más cuidado, hombre. Me van a rayar la pintura del carro. Uy, pues si esta araña se deshace con el aire. Pues órale, ya para arriba, ya vámonos. ¡Ahora sí juega! ¡Vámonos! ¡Listos! ¡Sale! Bueno, ¿y ustedes a qué van a Río Verde? ¿A la kermés? Festejan el santo patrono del lugar y Blanca está contratada para cantar. ¡Ah, caray! ¿Quién me iba a decir que un artista iba a ser mi compañera de viaje? Es usted muy galante. ¿Le gusta la música? Segurolas, mi alma. ¡Rásquenle la tripa, muchachos! ¡Las muchachas van a cantar! ¡Nos cansamos! ¡Nomás díganos cuál quieren! ¡Ay, nomás muévanle! ¡Juega! Estos quedaron de apoquinarme lo del viajecito tocando y hasta ahorita los voy a oír. Bueno, entonces nosotras le vamos a pagar cantando. ¿Qué le parece? ¡Juega! ¡Uy, no le hagas! ¡Te va a agarrar de sinfonola! La vida, que viva la alegría y de una vez por todas que muera el sentimiento. Y que un mariachi me toque mil canciones para alegrarme el alma y llenarla de ilusiones. Que me acompañen toditos los mariachis, que suenen sus guitarras, arpas y guitarrones, porque en sus cuerdas quiero dejar grabadas las notas más bonitas de todas mis canciones. Que tiene el cuerpo mío, que en vez de pura sangre es fuego que me quema. Por eso mismo tengo alma de valiente y ante la misma muerte mi vida es traicionera. Que me acompañen toditos los mariachis, que suenen sus guitarras, arpas y guitarrones, porque en sus cuerdas quiero dejar grabadas las notas más bonitas de todas mis canciones. Oiga, canta usted todo a dar. ¿Por qué no se echa un reprise? No quiero aburrirlo. Ya en la kermés me hubiera bastante. Eso es lo que yo quisiera. ¿Cómo? ¿Que no se va a quedar? No, yo no. Tengo que retacharme hoy mismo. ¡Ay! ¡Qué lástima! ¡Ay, no le haga, hombre, ahora que estamos agarrando confianza! Pues sí, pero ya ve, tengo que trabajar. Pues sí, ni modo. La chamba. Así es la vida. Vals para piano y a la vuelta las bicicletas. ¿Más? Estamos llegando a Río Verde. Ay, qué bien me va a caer un baño ahora. No, yo prefiero echarme una roncadota. ¿Y usted? ¿Yo? Pues yo las dos cosas, pero desgraciadamente no puedo.
Tengo que descargar y luego regresarme hoy mismo. Chamaco, ¿dónde queda la casa de don José Gómez? Si me da un refresco, le digo. Trato hecho, pero dime dónde queda. Ese que está ahí es don José. ¿Ese es don José? Sí. ¿Qué pasó con mi refresco? Ah, sí, agarren uno cada un hombre. Buenos días. Buenos. Ah, usted es el que trae los refrescos. Sí, señor. Pues por poco llega después de la fiesta. Pues sí, pero la carretera está de la patada. A nosotros se nos descompuso el automóvil. Y este señor nos hizo favor de traernos. Sí, la remolqué junto con los músicos que habían todos amontonados. Ah, chirrión, si ya desaparecieron. A mí se me hace que ya entregaron el equipo. Oiga, amigo, ¿viene usted borracho? No, si yo ya no le hago. Oiga, ¿pero qué les pasaría? Nada, simplemente se fueron sin avisar. Bueno, hay que descargar, ¿no? Vete a buscar gente. Mientras yo veré si puedo arreglar el carro. ¿Qué le pasa a su carcacha, oiga? Si lo supiéramos, ya estaría listo. Bueno, pero no se esponje, hombre. ¿Puedo echarle un vistacito? Ándele, nada se pierde. Yo voy... Con que les falló el carro, ¿eh? ¿Y para dónde iban? Pues aquí, a Río Verde. Blanca viene a cantar a la kermés. Ah, vaya, entonces usted es la cancionera. Sí, señor. Yo soy su manager. Ah, pues encantado, encantado. Mucho gusto. Mucho gusto, don Chepino. A ver, dele. Magnífico, amigo. Es usted un experto. Pues ahí se le hace la lucha. ¿Qué le debo? No, no es nada. Además, la falla era cualquier cosa. Se le agradece el servicio. Ahora véngase conmigo. Hay que descargar el camión. Vamos. ¿Es guapo, Verde Estela? Más. Pero a mí me gusta más el otro. Oye, ¿qué no habrá manera de...? ¡Ay! ¿Cuál de los dos? Ay, perdón. Bueno, yo me refiero al más delgado. ¿Al amigo de usted? ¿Mi amigo? Sí. ¿Pero es que no notan el parecido? ¿A poco va a decirnos que es su hijo? Pero están ustedes ciegas. Ya ni viendo atinan. ¡Qué bárbaro! Pero si todavía está usted hecho un polluelo. Gracias, chula. Oiga, señor, ¿nos puede decir dónde está el hotel? El único hotel. Y todas las casas de huéspedes están abarrotadas. ¿Pero cómo? Nomás esto nos faltaba. Pero no se apuren. En tratándose de muchachas guapas, a José Gómez nunca le faltan recursos. Oiga, ¿y su hijo también se llama José? No, él se llama Manuel. Es en lo único que no es igualito a su padre. Manuel, qué lindo. Me gusta el nombre. Bueno, ¿qué hay del hospedaje? Enseguida las acomodo. Vamos. Con todo gusto, don José. Basta que usted lo pida. Lambiscona. Voy con las muchachas, mamá. No tardo. Con permiso. Cuidado con ir a coquetear con ese resbaloso de Manuelito Gómez. ¿Y a ti qué te importa? Te he prohibido hablar así de Manuel. Prohíbaselo a los demás. Yo no soy su esclavo. Tengo mi propio negocio. Que no te ha de durar mucho. Eso lo veremos. Pelado este. Usted perdone, don José. Ve con Dios, hijita. Y no tardes, ¿eh? Recuerda que Ricardo está enfermo. Bueno, Rita. Quiero que les des el mejor cuarto que tengas. Lo que usted mande, don José. Y trátamelas bien. Blanquita nos va a alegrar la fiesta cantando. No tendrán motivo de queja, don José. Pues ahí las dejo. Si algo necesitan, aquí Rita que me avise. Muchas gracias, don José. Es usted muy amable. Hasta luego, Rita. Adiós, don José. Y gracias por traerme a las señoritas. ¡Ay, nos vidrios, don Josefino! ¡Ay, nos vidrios, chula! ¡Ay, me dijo chula! Enseguida las acomodo, ¿eh? Voy a ver que todo esté en orden. ¡Ay! Hombres y que descarguen el camión de la cerveza. Está detrás de la bodega.
hombre, hasta la pregunta es necia. Es la chona. No es familiar suyo. No, hombre, amiga. Es hija de Rita. Tiene una casa de huéspedes. Ah. Guapa, ¿eh? Guapísima. Y nada egoísta. Si se queda a la fiesta, habrá ocasión de que la conozca. De veras que hoy hay fiesta en el pueblo, ¿verdad? Sí. Pero yo tenía que regresarme hoy mismo. Quédese. Esto se pone bueno. Si usted lo dice. Y además una aventurita no me caería mal. Está bien, me quedo. ¿Dónde está el hotel aquí? Está lleno el hotel, pero tengo dónde hospedarlo. ¡Casimiro! Ve al centro y diles que hoy no se recibe camarón. Sí, don Manuelito. A Chirrión aquí todo el mundo le obedece, hombre. Sí, casi toda la gente del pueblo trabaja para nosotros. Unos en la fábrica de hielo, otros en la empacadora y los demás en los telares. O lo que es lo mismo, ustedes no son del pueblo, sino todo el pueblo es de ustedes, ¿eh? No crea que el pueblo vale gran cosa. ¿Les gustó el cuarto? Os le diré. Es un poco chico, señora, pero está bien. Es el único desocupado, pero es el mejor, ¿eh? Ay, mana, ¿cómo estarán los otros? ¿Qué tal, don Manuelito? Buenas tardes. Buenas tardes. Te traigo un huésped, Rita. Ah, caramba. ¿Cómo llegaron hasta aquí? Las trajo su papá, don Manuelito. Tuve que darles el único cuarto que había. Vaya, ya me hicieron quedar mal con este amigo. Pues yo qué iba a saber. Lo siento, se nos adelantaron. Mire, don Manuelito, déjeme aquí a su amigo. Yo me encargaré de acomodarlo. Bien, siendo así, todo queda arreglado. Nos vemos. Mi nombre es Manuel Gómez. Mucho gusto, Alberto Torres. Nos vemos. Yo lo acompaño, don Manuelito. Vaya, hombre, qué bien me lo hicieron ustedes. Las traigo de gorra al pueblo y encima me quedo sin cuarto. Ay, hombre, no diga eso. Si nosotras ni sabíamos nada. Hombre. ¿Y ni modo de compartir la habitación con usted? Pues qué lástima, porque la idea no me desagrada, ¿eh? Charros, charros. ¿Usted qué dijo? Ya se me hizo. No, si la lucha se hace. ¿Qué pasó? ¿Nos vamos, señor? Sí, señora. Voy a ver a dónde me lleva esta señora. Si cambian de idea, me avisan, ¿eh? A lo macho. Pues, hombre. No tenga usted cuidado, pero ojalá que encuentre alojamiento. Ojalá. ¡Suerte, matador! ¡Yole! Buenos días, don Braulio. Buenos días. Shh, doña Rita, ¿qué la trae por aquí tan de mañana, eh? Pues le traigo un huésped. ¿Ah, sí? Hombre, hágame un favor. Ayúdeme a llevar este barril de pólvora hasta aquella esquina, ¿quiere? Ya le estamos dimos dando. Cárguelo. Póngalo ahí, hágame el favor. Bueno, pues muchas gracias. Bueno, y dígame, ¿usted tiene dinero para pagar por adelantado? Claro que sí, señor. Ahí dos. Qué lástima. ¿Qué pasa, don Braulio? Nada, doña Rita, que no puedo rentarle el cuarto aquí al señor. ¿Por qué? Porque mi mujer no quiere tener huéspedes desde que mi hija se anda casando con don Manuelito. Ah, pues no se apure. El señor viene recomendado precisamente por don Manuelito. Ah, ¿sí? ¿Sí? Pues no hay que hablar. El cuarto es de usted, joven. Hombre, muchas gracias, pero... Buenos días, no, doña Rita. Buenos, doña Cruz. ¿Qué sucede ahora, Braulio? Pues nada, verás, vieja, es que acabo de rentarle el cuarto al señor. ¿Cómo serás bruto? Pero escúchame. ¡Cállate! Con eso de que siempre andas con la botella en la mano, cada vez estás más idiota. Pero si precisamente te iba a decir que el señor viene recomendado por don Manuelito. Ah, si viene recomendado por don Manuelito es diferente. Bienvenido a esta casa, señor. ¿Señor qué? Alberto. Ah. Bueno, doña Cruz, yo me voy. Dejé sola mi casa. Hasta luego, Rita. Y muchas gracias por haber traído al señor. De nada. Hasta luego. Hasta luego, doña Rita. Perdone mi brusquedad de antes, don Alberto. Tú, ¿a dónde vas? Voy a mis quehaceres. Ven acá. Hay que atender a nuestro huésped. Aquí Braulio lo instalará en el cuarto de arriba y le dará todo lo necesario. Muchas gracias, señora. De nada. Ándele, atenderlo. Bueno, a sus órdenes, ¿qué se le ofrece? Pues, en primer lugar, ¿dónde me puedo lavar? Ahí tiene una fuente y arriba hay una palangana. Ah, muchas gracias. Hasta luego, ahí nos vemos. Hasta luego.
así le digo al cura y así le digo al juez. No, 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 señor, yo no me casaré. Estoy enamorada, pero me aguantaré. Yo no me caso, compadre querido, porque la vida es puro vacilón. No puedo hallar el amor consentido que sea la dicha de mi corazón. Por eso quiero pensar un poquito, pa' no meter las cuatro patas de un jalón. Al encontrarme un amor le digo, véngase usted, y al rato digo, pues no, no, no se puede. Y si se quiere amarrar le digo, yo no podré, mejor se busca por ahí otro querer. No, señor, yo no me casaré. Así le digo al cura y así le digo al juez. No, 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 señor, yo no me casaré. Estoy enamorada, pero me aguantaré. Yo no me caso, compadre querido, porque la vida es puro vacilón. No puedo hallar el amor consentido que sea la dicha de mi corazón. Por eso quiero pensar un poquito, pa' no meter las cuatro patas de un jalón. Al encontrarme un amor le digo, véngase usted, y al rato digo, pues no se puede. Y si me quiere amarrar, le digo, yo no podré, mejor se busca por ahí otro querer. No, señor, yo no me casaré. Así le digo al cura y así le digo al juez. No, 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 señor, yo no me casaré. Buenos días. Buenos días. ¿Usted es la hija de don Braulio? Sí. ¿Y usted? ¿Yo? Un huésped. ¿Un huésped? Buenos días. Buenos días, padre. Es una muchacha muy virtuosa y muy cristiana. Sí, debe ser. Es la novia de Manuelito Gómez. Van a casarse pronto. Ah. Usted, como creo que no es de este pueblo, probablemente no lo sabe. ¿No? Aquí quieren mucho a Manuelito y a don José, su padre, a quienes respetan y temen. ¿Qué trata usted de decirme, padre? ¿Que no me fije en ella? ¿No le parece mejor? Pierda cuidado, padre. Yo soy ave de paso. Muy bonito, con que bebiendo otra vez. Oh, señor. Si nomás la estaba probando, padre. No te hagas el inocente, Braulio. Si no me hago el inocente, preste acá mi botella. Esta vez no ocurrirá lo del año pasado, que nos quedamos 50 porque tú te emborrachaste. Pero si ya casi acabé el castillo, un traguito para olvidar mi cruz. Esa no es la forma. ¿Entonces no me regresa mi botella? No. Además, estás arruinando tu salud. Volamos, pero no te regreso la botella y que Dios te guarde. ¿Así, padre? Pues ahora verá que volamos todos. ¡No! ¡Cuidado! ¡No! ¡Braulio! ¡No! ¡Cuidado, padre! ¡Sal de ahí, Braulio! Hay un barril con pólvora, puede explotar. ¡Braulio! ¡Braulio,
No tienes remedio, hijo. Bajarías al mismo infierno con tal de beber alcohol. Ya. ¿Qué pasa? ¿Qué fue? Cálmese, doña Cruz. Ay. Aguante su cruz. Ay. Borracho, sinvergüenza. Te voy a dar un trago de veneno para ver si así te mueres. Y descanso. Ay. Borracho. Ay, Dios, aguante su cruz. Otro trago, señor cura. No. ¿No ve usted que soy yo quien tiene que aguantar esta cruz? ¿Qué te ha sucedido, papacito? No, nada, hija. Cálmate. Yo estoy bien. Bien borracho es lo que estás. Este hombre va a acabar con mi vida. Ay, pero a mí si me va yo no algo. He tenido la culpa. Bien se borracho. Ha de saber quién es el imbécil que ha hecho esa burrada. Cálmese, don José. No haga coraje. Pero no se da cuenta que nos hemos quedado sin Castillo otra vez este año. Yo tengo una poca de culpa, don José. ¿Usted? Y yo, papá. ¿Y tú? No entiendo. Sí, por evitar que Braulio tomara, provoqué su disgusto y... Braulio preñó un cohete y yo se lo arrebaté. Bueno, ¿y ahora qué vamos a hacer? No se preocupe, don José. Yo conseguiré el dinero. Ah, tú, vaya. ¿Y de dónde lo vas a sacar? Usted me lo va a dar. ¿Yo? Estás loco. Ya me debes bastante. Papá, francamente, el que tuvo la culpa fui yo. Préstale el dinero. Es la única manera de que haya Castillo y cohetes. Te has salido con la tuya, incendiario. Muchas gracias, don José. Dáselas a tu abogado, que me ha convencido. También lo hago para que no desluzcan las fiestas de Río Verde. Y por esta muchacha, que no se merece este padre. No, señor cura. No es tan fácil vivir honradamente. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas. Pues sí, padre, como le iba diciendo, hay que agarrar las cosas en el momento oportuno. Porque si no, se pasa uno la vida sin ellas. Yo a los 14 años por poco me muero de hambre. En cambio, mire usted, un hombre con suerte, ¿eh? Tiene, todo lo tiene. Y como si fuera poco, es novio de la muchacha más linda del pueblo. En cambio, conmigo todo ha sido diferente. Quedé huérfano de madre, mi padre se volvió a casar, pero le salió mal a la mujer. Pronto lo empujó al hoyo y se quedó con lo poco que tenía mi viejo. Claro que yo le estorbaba y entonces me metió al hospicio. Ahí estuve varios años, hasta que me escapé. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Desde entonces empecé a vagar por el mundo. Aprendí mecánica, me hice chofer. Mi aventurero se lo compré a un tipo que lo metieron a la cárcel. Claro, así me salió casi de balde. Y en él he andado de arriba para abajo, pero sin lograr nada. Por eso he comprendido que cuando uno encuentra algo, hay que tomarlo a como dé lugar, para no arrepentirse después toda la vida. ¿No le parece así, padre? También se arrepiente uno de haber obrado mal, Alberto. Debemos recordar que Dios, infinitamente justo, castiga al malo y premia al bueno. Y me voy, que ya va a ser hora del rosario. Y gracias a Dios que tendremos Castillo, Braulio. Sí, padre. Qué bueno que no se quemaron estos armazones. Buenas tardes a todos. Adiós. Buenas tardes. Buenas tardes. Siéntese, don Manuelito. ¡Válgame Dios! Se me olvidaba que tengo algo en la lumbre. A ver si no se me quema. ¿Cómo va ese traje de reina de Rosaura? Ya lo tengo todo hilvanado. No me falta más que coserlo. Pero no quiero terminarlo hasta no saber el resultado de la votación. Ya puede usted terminarlo. ¿En serio? Uh-huh. Ven, hija, vamos a terminarlo. Nos vemos más tarde. Rosaura, ¿no quieres que anunciemos hoy mismo nuestro matrimonio? Hablaremos después. Hasta luego, don Braulio. Hasta luego, don Manuelito. Thank you.
Quedó muy mal de aquí. Hay que arreglarlo. Ponerle el encaje de abajo y ya acabé. Voy por alfileres. Sí, mamá. Es precioso, ¿verdad? ¿Qué pasa? ¿Que no te gusta? ¿Cómo no ha de gustarme, mi vida? Eres la imagen de tu madre cuando fue reina de las fiestas. No sabía que mamá había sido reina. ¿Cómo recuerdo la noche de su coronación? Todos la admiraban, pero yo sabía que solamente a mí me pertenecía. Qué lástima que todo se haya acabado tan pronto. ¿Cómo que todo se haya acabado tan pronto? ¿Qué quieres decir, papá? Quiero decir, mijita, que qué lástima que tu madre se haya vuelto tan agria, tan enfadosa. Mamá es buena. Lo que pasa es que son sus nervios. Sí, eso debe ser. Pero cuando era joven no tenía nervios. Supo ganarme con sus coqueteos. Hipócrita. No digas eso. En el fondo nos quiere mucho. ¿En el fondo? Pues será muy en el fondo porque no se le nota. Me vas a decir una cosa. ¿Qué cosa, papá? Pero tienes que contestarme sinceramente. Te lo prometo. ¿Tú quieres de verdad a Manuelito Gómez? Recuerda que has prometido contestarme la verdad. ¿Lo quieres? No sé. La verdad es que no es así como soñé querer al hombre que fuera mi esposo. Sí, mijita. Tú debes hacer lo que tu corazón te dicte. ¿Y desobedecer a mamá? Sí, es verdad. Es ella la que está más empeñada en tu matrimonio con Manuelito. Manuel es muy bueno, papá. Es muy rico, que no es lo mismo. Y ni tú ni yo tenemos el valor suficiente para desobedecer sus deseos. Desgraciadamente tiene razón. Pero yo prefiero verte pobre toda la vida que casada con un hombre al que no quieres. Ni yo misma sé si lo quiero o no lo quiero. Cuidado que ahí viene tu madre. ¿Qué estás haciendo aquí? Ya me iba, ya pues me lárgate. Iba. Pues lárgate. Esto es cosa de mujeres. A ver tú, voltéate. Ya está. Quítatelo. Ese vestido de reina. No sé, creo que bien. Debe haberse visto muy linda con él. Gracias. Estoy hablando en serio. Si la estoy molestando, pues... Pero antes quisiera preguntarle algo, si me lo permite. Diga. Rosaura, ¿usted se va a casar con Manuel? Sí. Pues le deseo que sean muy felices. Usted merece vivir como una reina. Y él es un muchacho rico. ¿Sabe una cosa? Es la primera vez que siento envidia de alguien. Cuando la conocí pensé que había encontrado la mujer que buscaba. No siga, se lo suplico. Perdóneme. Perdóneme, pero tenía que decírselo. Ahora solo me queda felicitarla y... Y pedirle que perdone mi atrevimiento. Alberto. Nada tengo que perdonarle. Al contrario. Yo también le deseo que encuentre una muchacha digna de usted y que sea muy feliz. Adiós, Rosaura. Adiós, Alberto. Thank you.
Hola. Hola. Quiero presentarle a la Chona, Alberto. ¿Qué tal, Chonita? Mucho gusto, señor. No, nada de señor. Alberto, a secas. Vamos. Unos ojos negros, ¿quién me los quiere comprar? Los vendo por hechicero, porque me han pagado mal. Yo vendo unos ojos negros, ¿quién me los quiere comprar? Los vendo por hechicero, porque me han pagado mal. Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches las paso suspirando por tu amor. Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches las paso suspirando por tu amor. Tengo pena, me voy a la orilla del mar a preguntarle a las olas si han visto a mi amor llegar. Cada vez que tengo pena, me voy a la orilla del mar a preguntarle a las olas si han visto a mi amor llegar. Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches las paso suspirando por tu amor. Más me quisiera, más te amo yo, y todas las noches las paso suspirando por tu amor. Con el sol se le coloran los ojitos de mi negro, lloran por el bien que adora. Las flores de mi jardín con el sol se le coloran los ojitos de mi negro, lloran por el bien que adora. Más te quisiera, más te amo yo, todas las noches las paso suspirando por tu amor. Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches las paso suspirando por tu amor.
¡Hagan su juego, señores! ¡Va a correr! Mientras el ferrocarril no venga, todas se las voy pagando dobles y redobles atirados. ¡Hagan su juego! Sol, Baco, Águila, Virján. Lo siento, Baco, pero ganó Virján. Lo van a saltar con tanto dinero, don Braulio. Venía contando lo que me sobra para comprar más pólvora. A ti te debo que don José me haya prestado el dinero, muchacho. Vaya, don Braulio, no vale la pena. Mucho cuidado con ir a beber, papacito. No, descuida, mijita. Bueno, que se diviertan, ¿eh? Hasta pronto, don Braulio. Bueno. Va a correr, ahora sí va a correr, va a correr. Haga su juego, va a correr. Tres. Rey. Siete. Sota. Perdió la casa. Cinco por cinco, mano. Acá diez. ¿Cuál tienes tú? ¿Me permite, joven, que voy a entrarle al toro? Sí, señor, ¿cómo no? Mientras el ferrocarril no venga, todos se los voy pagando dobles y redobles atinando la suerte con valor, porque con miedo no se hace nada. ¿Va a correr? Va a correr. Pásale, señor. Póngale, póngale. Póngale más, hombre, con fe. ¿Con fe? ¿Seguro? Está puesto. ¿Nadie más? Fuera, mano, roño, se va a correr. Sota, que vino. Cinco. Seis. As. Rey, que vino. Perdió la casa. ¡Ah, qué hijos! Esto se va a poner bueno. A pagar, joven. Dale. Cáigase cada vez. Chiquito de rosa, ¿qué tienes para mí? Corazoncito mío, tengo que partir. Aquí dentro de mi alma está lloviendo como lluvia de llanto, lágrimas de amor. La madrugada ya empieza a amanecer, pero en mi triste vida parece anochecer. Aquí dentro de mi alma está lloviendo como lluvia de llanto. ¡Qué bárbaros! ¡Estos son hombres! ¡No la porquería que me anda siguiendo! Pues esta es mujer, no usted condenar a Huérbalín, que quiere agarrarme entre sus redes. Parece anochecer aquí dentro de mi alma. Hágame caso. Nomás que termine su manda. ¿Cuál manda? Ah, pues que no anda hincado. No, hombre, mire, pues son mis pies. Pues entonces cuando crezca. Ya. Ya me voy al jardín de los laureles y me voy a gozar de las mujeres. Ya me voy a poner entre los rieles que me maten las ruedas del tren. Ya me voy a quitar la borrachera, porque yo me emborracho donde quiera. Ya me voy a meter en la botella pa' que ya ni te acuerdes de mí. ¿Bailamos? Ya le dije que no bailo con pegados al suelo. Ándale, venga, hombre. ¡Que estése quieto, hombre!
me voy a peinar de otra manera, porque así comprendí que no me queda y es mejor pa' que no ande yo a la greña que mi vieja me encuentre pelón. Ya me voy porque no quiero ser charro y es mejor que me monte yo en mi carro, porque a mí cuando me tumbó el caballo me aventó desde aquí a Nueva York. Ya me voy a poner mis oficinas y a ganar muchos cerros de dinero. Ya me voy a meter en las cantinas para ahogarme con litros de alcohol. ¡Esa vieja le dan calambre! Ya me voy a acabar de emborracharme, ya me voy. Lo felicito, don José, y en mi calidad de presidente municipal de Río Verde, le devuelvo el cheque de primer premio que usted mismo firmó. Gracias, Nicanor. Y para Arturo Rojas, aquí presente, es el segundo premio en el concurso de tiro. Que se quede el señor Gómez con él. Pero ese premio es para ti, Arturo. Pero no lo quiero. ¿Con qué él puede que ajusten otro millón los Gómez, que tan bien me caen? Si Arturo no quiere el premio, sugiero que se quede con él el señor cura. Con lo bien que me vendría para las obras de mi parroquia. Pero es Arturo quien debe decidir. Se lo regalo, señor cura. Que Dios te lo pague, hijo. Un momento. Aquí tiene otro donativo, padre. Le cedo mi premio. A mí nadie me ningunea. Ah, muy bien. As. Seis. Ni modo. Cállese, hijo. Híjole, cuánta lana. Bueno. Con permiso, con permiso. Con permiso, con permiso. Don Braulio, ya vámonos. ¿Qué le importa a usted, hombre? No se mete en lo que no le importa. Óigame. Se puede el... Pues para eso es, hombre. Permiso. Vamos a echarle la última para acabar de desplumarlo. No, ya no juegue. O por lo menos ya no tome. Mire, cuando le digan pasín, salga debajo de la cama. Échelas. Juega. ¿Me invita? Sí, señor. Lo que es mío es de mis amigos. Gracias. ¿Cómo habías, ah? ¿Cuánto queda la banca? Ya tiene poco. ¿Poco? Pues lo copo. Está. Juega. Échale. Corre. Dos. Caballo. ¡As que vino! Perdió, mi amigo. Ay, Dios, ¿cómo se me hace que usted me trajo la mala suerte? No, pues yo no traía nada. Bueno, échela. No se vaya, joven. Eche otra copa, ándale. Con confianza, la casa invita. Gracias. Corre. Dos y caballo. Ahí está el dos. Tres que vino. Momento. Ahí está más. Métale con confianza. Con confianza, ahí está. ¡As! ¡As! Caballo que vino. Perdió, mi amigo, ni modo. Qué chaparro mal suertudo, hombre, por Dios. Bueno, eche las otras. Hombre, echa tu trago, André, con confianza, hombre. Muchas gracias, muchas gracias. Para eso somos amigos, hombre. ¿Cómo no? Ya corre. Estamos suaves, ¿no? Imposible se me hace olvidarte, aunque vivas ausente de mí, aunque el tiempo transcurra incesante, más y más yo me acuerdo de ti, y después que el sepulcro me cubra, todavía desde ahí te amaré, porque dentro de mi alma has vivido con amor, con ternura y con fe.
allí te amaré. Porque dentro de mi alma has vivido con amor, con ternura y con fe. Ahí está, nomás. ¿Con confianza, hombre? ¡No, todo, todo! De pleno, todo, ahí está. Momento, que aquí trae una morralla. Póngasela, señor, póngasela. Ahí está, corre. Todo. Corre. Dos. Seis. Sota, que vino. Cuatro. Ahí viene, ya la vi. Cinco, que vino. Llévala, que me trajo. Ya lo pelaron, no se lo dije. Usted tuvo la culpa. Bueno, con permiso. Vamos a beber de gorra a su casa. ¿Cómo de gorra? Claro. Y el dinero que me ganó, desgraciado. Pues ni modo, así la cosa, joven. Ya vámonos. Vámonos, de mejores ferias me han ganado el dinero. No he hecho nada, ratero. No, vámonos, chaparro. Anoche sueño contigo, siento tu vida en la mía, cual sombra divina, cual eco distante. Los puedo oír cuando tú me quieras. Cuando te vea sonreír, vibrarán las campanas y alegres mariposas lucirán sus colores en suave vaivén. Cuando tú me quieras, cuando me digas que sí, bajaré las estrellas para ofrecerte un día y rendirme a tus pies. Subirán por tu balcón las flores que en rubor reflejarán el brillo de tus ojos cuando tú quieras. Cuando tú me quieras, cuando me digas que sí, bajaré las estrellas para ofrecerte un día y rendirme a tus pies. Oye, chaparro, préstame lana para desquitarme porque estoy picado. Un momentito. Qué raro, yo traía dinero el año pasado. Ay, Dios, mi vástaga. ¿Qué le pasa, don Braulio? Pues nada, que jugamos, bebimos y perdimos. Yo no quería, pero él se empeñó. Pero, papacito, tú me prometiste que no ibas a beber. Ahora sí le va a ir mal con papá. Manuel, préstale tú el dinero. Pero, Rosaura. Hazlo por mí. Bueno, se lo prestaré. Vénganos a tu reino. Pero que esto quede entre nosotros, ¿eh? No, señores, se queda conmigo. Don Braulio, ¿quiere que lo acompañe a la casa? No, señor, ¿a poco se cree que estoy briago? No. Ven, Manuel, vámonos. Adiós. Chaparro, vamos a desquitarnos. Mejor nos lo tomamos. Sobre. ¡Ah, qué desgraciado eres! ¿Tú lo que quieres es que me emborrache para que no haga casillas este año, verdad? ¿Yo? ¡Ay, don Braulio! Bueno, venga, Camilo, vamos a desquitarnos. Gracias, hijo. ¿Y tú, no me felicitas? ¿Cómo no, don José? Lo felicito. ¡Alégrate, muchacho! ¿Qué, ya encontraste pareja? Sí, creo que ya encontré. ¿Qué les parece si cerramos el torneo de tiro con una canción? Me parece bien, y que cante también Manuelito. Bueno, a ver qué sale. Bueno, muchachos, qué bonito. Ahora vuelvo.
bonito es querernos así en privado, sin que nadie se sospeche que estamos enamorados. ¿Qué? Bonito, qué bonito es saber que tú me quieres. Ay, me quieres. A lo mejor Blanca sale reina, te están robando el novio, chiquita. El rumor de tu sangre, el mundo vive angustiado. ¿De veras lo quieres, Rosaura? Don José me preguntó si ya tenía pareja. Y yo me hice la ilusión de que era usted. Hace mal, Alberto. No, no lo dice de corazón, ¿verdad? Cállese, por favor. ¿Va a bailar conmigo? Daría cualquier cosa por estrecharla entre mis brazos. Si bailara usted conmigo, tendría la esperanza de que usted y yo... Cállese, que nos están viendo. Pero no me ha contestado todavía, Rosaura. Le pregunté si estaba enamorada de él. Si baila conmigo, sabré que no lo está. Que estamos enamorados. Muy bien, hijo. Don José. Queremos invitarlo a tomar una copa para celebrar el triunfo. ¡Ah, encantado! ¡Fuera! ¡Vamos! ¡Véngase! ¡Ándele, vámonos! ¡Ándele, mi amor! ¡Jálele caminando! Tengo algo que decirle, Alberto. ¿Ah, sí? Pues ya puede empezar. Le prohíbo que se acerque a Rosaura. Caramba, hombre. Nunca pensé que fuera usted tan quisquilloso, pues... Eso a usted no le importa. Rosaura es mi novia. Y no quiero que se acerque a ella. ¿Entiende? Bueno, ¿y no le parece que en este caso es ella la que debe decidir? Vámonos de aquí, Manuel. No hable más con Rosaura, o le va a pesar. Está bien, hombre, váyase tranquilo, pero yo no le prometo nada, ¿eh? Ven, Manuel, vámonos de aquí. Ven conmigo. Todos ustedes, tengo el honor de coronar a Rosaura Primera como soberana de la belleza y de nuestras fiestas. Y como todas las reinas dicen lo mismo a sus súbditos en estos casos, dense por enterados y que viva la reina. Final en el abismo de la vida se cae. Te fuiste y qué, ni que fueras el primero, ni el último siquiera, pa' ponerme a padecer. Mi corazón está de mi lado y a lo macho me ha jurado no volverme a traicionar. Existe que
todo sigue como siempre. Para mí ya no hay ausentes. Ahora hoy puro corazón. Corazón. Ahora sí estás hablando parejo. Con razón. Ya no tiene tan flojo el desprecio. De aquí pa'l real. Ya no vuelven a tantearnos y si tratan de engañarnos, los mandamos a volar. Te fuiste y qué. Ya vendrán nuevas creencias que nos quiten las dolencias que nos deja un mal querer. Te fuiste sin querer. Y ahora, Su Majestad Rosaura I abrirá el baile. ¡Música! Me robe si quiere la luz de tus ojos, que se lleve tu nombre cantando. Cuidamos mi alma. No, gracias. Alégrese, ya se lo soltarán. Que en el viento se vaya el perfume que deja tu aliento. Lleve la luna tu sueño si quieres soñar. Que se lleven el mar y la luna, la noche y el viento. Lo que quieran de aquello que nunca será para mí. Pero todo lo que hace de ti la mujer de mi sueño mejor, aunque sea un poquito de amor, que sea para mí. Nos reventamos este biguín, vieja húmeda. Nos reventamos después de lo que hiciste, viejo borracho. ¡Vamos al agua otra vez! ¡Sé que aguarde! ¡Vaya a salvar, hombre! ¡Échate también, no suele! ¡Falta más, falta menos! Permiso, joven. ¿Dónde te has metido? ¿Cómo te atreves a dejar a Ricardo solo? Con lo que nos costó hacerlo volver. ¡Anda, vamos! Se lleven el mar y la luna, la noche y el viento. Lo que quieran de aquello que nunca será para mí. Pero todo lo que hace de ti la mujer de mi sueño mejor, poquito de amor, que sea para mí. ¿Has creído que eres la reina? ¡Ya le dije que no bailo! ¡Suélteme!
Déjala, ¿no has oído? ¿Y tú quién eres para darme órdenes? Ahora voy a enseñarte a tratar a las mujeres. ¡Manuel! Verdad hay en los ojos de los seres que se hablan sin palabras, de los seres que se dicen con miradas. Tuyo es mi corazón y tuya mi alma. En el instante aquel que nos miramos en secreto con los ojos nos amamos. Ojos nos amamos. ¿Dónde está Rosaura? Se fue por ahí, con el Cuereño. ¿Qué vas a hacer a mi lado? No sé. No me importa.
Lo has pensado bien. Yo soy un vagabundo. Mentí cuando te dije que el camión era mío. Yo no tengo ni en qué caerme muerto. Nadie quiso hacer este viaje, yo andaba sin dinero y lo hice. Yo no quiero a Manuel, ni su dinero. Te quiero a ti, Alberto. Rosaura, mi vida. ¡Desvergonzada! ¡Contéstame! ¡No le pegue! ¡Cállate, viejo idiota! ¡Y tú entra! ¡Vamos a arreglar cuentas! ¿Cómo, viejo idiota? ¿Qué horas son estas de llegar a tu casa? ¡No le pegues a mi hija! ¡Cállate, te he dicho! Ustedes por las milpas y ustedes por la otra ribera. Hay que encontrarlo a como dé lugar. ¡Vamos! ¿Entiendes? ¡Cállate! Tú no te metas en esto. Cuando yo me casé con tu padre ya te tenía, pero te he querido y te he cuidado como si fueras mi propia hija. ¡No! Y me he sacrificado por ti para vestirte como una reina. Y mira cómo nos pagas, deshaciendo un matrimonio que hubiera sido la salvación de todos. Aguántate aquí un momentito. Atrévete, anda. Atrévete que si conmigo. Me atrevo, que vas a saber quién es Braulio Montes, vieja mándriga. De canallas. Pero esto no se va a quedar así. Llévenselo. Papá, déjalos. Pero te ha vuelto loco. Este miserable ha intentado matarte. No fue él. Fue Arturo. ¿Arturo? De todos modos, ellos se han burlado de ti. Pero él no es culpable. Rosaura no me quiere. Quiere a Alberto. Manuelito tiene razón, don José. Perdóname, papacito.
Hijita. Que Dios te bendiga. Quiero volver a saber nada de usted, doña Cruz. Ay. Me voy con mi hija. Ándele, señor cura, tenemos que casar a esos muchachos, véngase. Pero yo no puedo dejar sola a mi parroquia, hombre. Yo no puedo dejar sola a mi hija, véngase.